สัญญาณไม่ค่อยดีเดี๋ยวพูดครับแถลงการปาเลสไตน์ Solidarity Campaign ประเทศไทยไทยแลนด์ฉบับที่ 2ตามที่มีข่าวนำเสนอโดยสื่อหลายองค์กรว่าอิสราเอลได้ทำการทิ้งระเบิดโรงพยาบาลในฉนวนกาซาทำให้มีผู้เสียชีวิตกว่า500 รายและเลขาการสหประชาชาติได้ออกแถลงการประณามการกระทำดังกล่าวในการนี้ PSC Thailand ขอประณามการกระทำที่ไร้มนุษยธรรมดังกล่าวแม้ว่าจะโดยเจตนาหรือไม่ก็ตามนอกจากนี้ PSC Thailand ยังขอประณามการโจมตีฉนวนกาซาอย่างต่อเนื่องของอิสราเอลโดยอ้างว่าโจมตีฮามาสซึ่งเป็นไปไม่ได้ที่การโจมตีด้วยอาวุธหนักและทางอากาศจะไม่ก่อเหตุอันทำให้พลเรือนชาวปาเลสไตน์ผู้บริสุทธิ์จำนวนมากทั้งเด็กและคนชราต้องได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตประการต่อมา PSC Thailand ขอประณามการปิดล้อมฉนวนกาซาทั้งการตัดน้ำตัดอาหารยารักษาโรคและไฟฟ้าซึ่งจะนำไปสู่การสูญเสียชีวิตของผู้บริสุทธิ์อย่างทรมานและนับว่าเป็นการกระทำที่ไร้มนุษยธรรมเป็นอย่างยิ่งนะครับอันหนึ่งหากทางการอิสราเอลจะออกมาแก้ต่างว่าการระเบิดโรงพยาบาลนั้นเป็นการกระทำของฮามาสเพื่อเบี่ยงเบนประเด็นทาง PSC Thailand และเครือข่ายก็ขอเรียกร้องให้ทางอิสราเอลแสดงความจริงใจในการเร่งดำเนินการเปิดช่องทางให้เจ้าหน้าที่ขององค์การสหประชาชาติที่เป็นกลางได้เข้าไปทำการตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์เพื่อจะได้เป็นที่ชัดเจนว่าเป็นการกระทำของฝ่ายใดและหากว่าอิสราเอลยังไม่ยอมเปิดทางให้ดังกล่าวก็ยอมแสดงว่าแถลงของอิสราเอลนั้นเป็นเพียงวาทกรรมที่โป้ปดเบี่ยงเบนอาชญากรรมสงครามที่ตนกำลังกระทำอยู่สุดท้าย PSC Thailand ยังคงยืนยันที่จะให้มีการแก้ปัญหาโดยสันตินั่นคือการหยุดยิงเร่งให้มีการเจรจาและการปฏิบัติตามมติสหประชาชาติในปีค.ศ. 1967นั่นคือการคืนดินแดนที่ยึดครองไปและยินยอมให้มีการจัดตั้งประเทศปาเลสไตน์ขอแสดงความนับถือในนามนายรุ่งโรจน์ ซานลีประธานและศาสตราจารย์พลโทดร.สมชายวิโรจน์ผลประธานที่ปรึกษา10 ตุลาคม 2566 ครับยินดีต้อนรับที่ท่านให้ความสนใจแล้วก็เพื่อจะเผยแพร่ความจริงและอยากจะเรียนว่าท่านไม่จำเป็นต้องเชื่อเรานะครับเราก็ให้ข้อมูลในส่วนที่เรามีแล้วเราเชื่อว่าเป็นความจริงผ่านที่วันที่ 28 พฤศจิกายนเราจะจัดงานวันที่เรียกว่าวันที่ 29 พฤศจิกายนแต่ปีนี้เนื่องจากเกิดเหตุขรุขระเราเลยจัดวันที่ 28 แล้วก็มีผู้ให้การสนับสนุนในการดำเนินการเรื่องค่าใช้จ่ายตอนนี้ท่านทูตมาแล้วนะครับสลามอะลัยกุมเราเป็นการ My honor pleasure my honor and I will have a see translator for you if they ask you in Thai นะครับประจำประเทศไทยหรือณกรุงเทพคือท่านไซยิดเรซาโนบักตีนะครับ His Excellency Thank you very much. First and foremost, I would like to thank all the people, Muslim people here gathering for a very important event that happened in Middle East, in Palestine. And wish all the Muslim in the world, especially in Palestine, prosperity, peace, and security, because the security nowadays is very important over there. And at the same time, I would like to thank the Muslim people that they carried some interviews and they wrote articles in newspapers in which they explained about the reality of Middle East and Palestine. Because you see, nowadays there are lots of fake news about the Palestine. Something is going on, but whatever you see in the media is completely different. So I thank you, all the people, for doing your best to clear the realities and what is going on in Palestine. Thank you. คือโดยสรุปท่านทูตก็ขอขอบคุณสื่อทั้งหลายที่ต้องการค้นหาความจริงและสิ่งที่เราจะนำเสนอกับเรื่องความจริงแล้วก็สถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆใน
ในพื้นที่ซึ่งท่านทูตมีข้อมูลนะครับที่จะนำเสนอแล้วก็ทุกวันนี้เนี่ยการได้รับข้อมูลผ่านสื่อต่างๆเนี่ยมันมักจะมีการอาจจะไม่ตรงนักซึ่งทำให้เกิดความคลาดเคลื่อนวันนี้ท่านก็มีความยินดีที่จะมานำเสนอกับเรานะแล้วก็ขอบคุณบรรดาสื่อทั้งหลายด้วยครับเชิญผมว่าเชิญสื่อได้ถามคำถาม If I may I'd like to ask the press to ask you some question Yes. โอเคครับเชิญเลยครับสื่อท่านไหนครับจะถามภาษาไทยก็ได้นะครับบอกชื่อสื่อพิมพ์เชิญเลยครับเชิญโอเค from Bangkok Post Yes. A very good question because we are very concerned about the case as well. First, I would like to offer my condolences to all Thai people because of death of 30 nationals over there. Of course, as you know, 3% were killed during the exchange of fire between the Palestine and the Israeli state or regime, and 27 have been killed as a result of the bombardment of Israeli regime against the civilian in the Gaza. And you know that even they attacked a hospital in which hundreds of people were killed. So for the hostage, my minister had a meeting with Prime Minister Haniyeh in Qatar, Ismail Haniyeh, the Prime Minister of Palestine, and he asked him for the release of the hostage of Philippines and Thailand. He principally accepted, and he's trying to do his best. At the same time, he did the same job in Beirut. When he was in Lebanon, he talked with the officials of the Palestine, and again they have principally accepted to release them. But the problem is that they cannot send them back out of Gaza. When they want to send them back, they are bombarded. You know, 2 days before, a group of people were sending to Egypt from Rafah passage crossover. So the Israeli airplane attacked them, and 70 people, innocent people, they were killed. So it's very dangerous for them. I think now it's time for the government of Thailand and people in the world to push the Israeli government to stop the genocide in Palestine so that the hostage can be go back home safely. Thank you. ก็ผมก็แปลบางส่วนนะครับก็คือท่านประธานาธิบดีของอิหร่านได้พบกับท่านประธานาธิบดีของฮามาสคืออบูฮานิยะห์ที่กาตาร์แล้วก็ขอร้องให้ปล่อยตัวประกันซึ่งท่านก็รับปากโดยเฉพาะตัวประกันจากไทยแล้วก็ตัวประกันจากฟิลิปปินส์นะครับแต่ว่าเนื่องจากขณะนี้เนี่ยอิสราเอลยังโจมตีกาซาอยู่แล้วก็มีอันตรายมีผู้คนล้มตายถึงประมาณ70 right 70 people have been killed Exactly. ประมาณ70 คนก็เสียชีวิตจากการทิ้งระเบิดเพราะงั้นตอนนี้มันเป็นความเสี่ยงและเป็นอันตรายโดยเฉพาะการปล่อยตัวประกันออกมาในสภาวะอย่างนี้ซึ่งถ้าไม่มีการหยุดยิงเนี่ยก็คงอยากเป็นไปด้วยความยากลำบากแต่ว่าท่านก็บอกว่าท่านก็ได้ประธานาธิบดีของอิหร่านก็ได้ขอร้องไปแล้วนะครับแล้วก็อบูฮานิยะห์ซึ่งเป็นประธานาธิบดีของฮามาสก็รับปากเพราะงั้นตรงนี้เนี่ยก็เป็นที่ชัดเจนนะครับจากการแถลงของท่านทูตครับเชิญเลยครับท่านอื่นมีคำถามมีไหมครับเชิญครับเชิญเลยครับ What's your perspective on Israeli stance that closed the door for any negotiations with Palestine or Hamas? You see, they are talking about negotiations, but at the same time they are pushing people, bombarding people,
and it is a double standard. In such a situation, usually they should sit together, talk, and see how they can release their hostages. But the Israeli regime is not ready, and just they are thinking that through bombarding and killing more and more innocent people, they can solve the problem. So this has made the situation very complicated, and we hope in future the Israeli regime come to the negotiation table and solve the case. คือท่านทูตก็บอกว่าอิสราเอลยังไม่พร้อมที่จะเจรจาอาจจะเพราะว่าอาจจะได้เปรียบทางทหารหรือเปล่าอันนี้เป็นความเห็นของผมนะครับเพราะงั้นถ้ายังไม่มีการเจรจาเนี่ยการสงบศึกหรือว่าการสร้างสันติภาพก็คงเป็นไปได้ยากแต่ว่าหลายชาติก็จะพยายามทำให้เกิดสันติภาพและเกิดการเจรจาขึ้นในที่สุดครับเชิญเลยครับเชิญครับเชิญเลยครับยืนหน่อยได้ไหมครับมองไม่เห็นครับสวัสดีครับจากดิชั่นออนไลน์นะครับผมไม่ทราบว่ามีใครถามเรื่องนี้มาด้วยครับสิ่งที่ชาวไทยต้องการที่สุดตอนนี้ครับคืออะไรครับชาวไทยต้องการที่สุดไม่ถึงว่า ถาม ชาว ท่าน ไทย ทูตเหรอก็ท่านทูตจะไปตอบแทนคนไทยได้ยังไงถูกไหมใช่ไหมชาวไทยต้องการที่สุดมันสอบถามเรื่องสถานภาพของตัวประกันณตอนนี้ที่เป็นคนไทยเองหรือว่าคนฟิลิปปินส์เองครับณตอนนี้ยังอยู่ดีกินสบายอยู่ไหมครับหรือว่าอยู่ในการดูแลของใครณตอนนี้در مورد گروگان‌های تایی و فیلیپینی پرسیدن که الان در دست کی هستش و وضعشون چجوریه؟ گروگان‌های فیلیپینی و تایلندی شما میتونی به sorry. The captives of Thailand and the Philippines, they are in Palestine now. They are in safe houses beside the Palestinian people. But unfortunately, when Israeli regime attacks the Palestine and the innocent people, so some of the foreigners, among them the Thai and Philippine and other foreigners, are killed. So far, I think 9 French hostages have been killed as well because of the bombardment. But Hamas tries to keep them in a very safe place, but because they are bombarding every places, so it's very difficult to keep them in a very, let me say, safe place. คือก็ขออนุญาตบางส่วนของข้อมูลนะครับท่านทูตบอกว่าก็จริงๆก็ฮามาสก็ดูแลตัวประกันจะเรียกว่างั้นต่างชาติเนี่ยอย่างดีแต่ว่าก็จากการโจมตีของอิสราเอลเนี่ยมันทำให้ตัวประกันเสียชีวิตคือตอนนี้ก็ยังระบุไม่ได้ชัดเจนว่าเป็นไทยฟิลิปปินส์หรือใครเสียชีวิตไป9 คนแต่ว่าฮามาสก็พยายามที่จะเคลื่อนย้ายตัวประกันเหล่านั้นไปอยู่ในที่ปลอดภัยที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นสถานการณ์ค่อนข้างยากลำบากตราบใดที่อิสราเอลยังโจมตีกาซาอยู่โดยเฉพาะการทิ้งระเบิดนะครับ Unfortunately, recently the officials in Israel announced that the hostages and the foreigners, they are not our priority. The first priority is that destroying the Gaza and capturing and occupying the remaining parts of the Palestine. โอเคท่านทูตบอกว่าตอนนี้อิสราเอลก็ประกาศว่าไอ้เรื่องของตัวประกันไม่ใช่ภารกิจระดับต้นๆของเขาภารกิจระดับต้นเขาคือการยึดกาซาทำลายปาเลสไตน์หรือทำลายฮามาสนะครับ Yes, please. Maybe it is good for you to know the history of the Palestine and it is very good if you know that what was the roots of these problems. If you go through the history, you will find that Palestine was a province of the Islamic Empire, Ottoman Empire. And after the First World War, the
Ottoman Empire, Islamic Ottoman Empire, was dissolved in different countries, different parts. Among them, Palestine. Palestine was a province, and the guardianship of Palestine was in the hands of UK, United Kingdom, after the collapse of the empire. And England tried to send some Jews from that time to this province. The reason was that they believed that the Jews usually sabotage the economy in the Europe, so tried to send them to some another area far from the Europe. In Second World War, when the Hitler find out that the Jews are making problem for the government of the Hitler that time, he was chancellor, so pushed them back to some other countries, and UK tried to encourage them go to Palestine. People in Palestine were very hospitable and welcomed them and tried to help them. But unfortunately, they started to push them back, to push them out from their homelands. In the First World War, just 0% of the Palestine was belonging to Jews. But in Second World War, 52% of the Palestine was in the hands of the Jews. How they did capture that? By using force, killing people, and terrorizing them. So it means that in 1984, just 48% of the Palestine was in the hands of the Muslims, and the remain was in the hands of the Zionists. At the same time, you know that there was a movement called Zionism movement, in which they believed that all the area belongs to Jews. So they encouraged them, people from all over the world, to come to Palestine, and they accommodate them in different parts of the Palestine. And gradually they pushed the people, the Muslim people, out from the Palestine toward the neighboring countries. You know, right now there is 15 million Palestinians in the world, just 5 million are living in Palestine and 10 million are in different countries. So this activity continued up to now. I would say that 15% of Palestine is in the hands of the Muslims, and 85% is captured by Jews. They are not Jews, they are Zionists, because you see, we have Jews in all over the world. Even in Iran, we got Jews, we are coexisting with each other. In Iran, we have Jews, we have Christian, Zoroastrian, and Muslims, and all have their representative in the parliament. For 1,400 years, the Jews and Muslims, they used to live together without any problem. Right now in Egypt, in Iraq, everywhere, there are some Jews that are living with Muslims. But Zionist group differs from other Jews. Zionism is, let me say, a politically motivated group, extremist group, like something like Daesh and like ISIS, that they do not care about the other people. They believe that they are the best, they are selected by the God, and other people, they do not, they are not even, sorry, I have to say, they do not, that they are not human beings even. Just they have been created to serve the Zionism. So this is the problem. And because of this idea, so they are torturing people, putting them in jail. Right now, 6,000 Palestinians, they are in jail in Israel. Some of them, they are in very small prisons, 1.5 square meter, 1.5 square meter for one person. There is some rooms like that.
They are keeping them in such rooms, very in bad situation. Even some of the prisoners, when get out of the prison, they confuse everything. They are crazy. They do not understand what's going on because you see they torture them very much. So this is the situation now in Palestine, and we hope the international community push Israel to stop the bombardment of the innocent people. And we witnessed the release of the hostages, among them our brother and sister, Thai brother and sisters, and Filipinian as well. ก็ขอย่อๆนะครับท่านพูดถึงประวัติศาสตร์ปาเลสไตน์นะครับว่าเดิมปาเลสไตน์ก็เป็นชนชาติที่มีประเทศมีที่อยู่อาศัยตัว และพื้นที่ปาเลสไตน์ก็ไม่ใช่พื้นที่ที่ว่างเปล่านะครับแต่มีวัฒนธรรมมีการดำเนินการมีการเพาะปลูกทางด้านการเกษตรและมีอุตสาหกรรมแล้วก็มีหลักฐานเป็นเหรียญอยู่มากมายแต่จากมติของสหประชาชาติเมื่อปีคศ 1948 ก็โยกย้ายคนยิวที่อยู่ในยุโรปโดยเฉพาะยุโรปตะวันออกและคนที่ถูกฮิตเลอร์ไล่เข็นฆ่าสังหารเนี่ยเอามาเพราะว่าคนยิวที่อยู่ในยุโรปเนี่ยมีปัญหาทางด้านเศรษฐกิจกับคนพื้นเมืองนะครับก็ย้ายมาที่ปาเลสไตน์แต่หลังจากนั้นเนี่ยเหตุการณ์มันไม่เป็นไปตามมติสหประชาชาติก็มีการลุกไล่เข็นฆ่าแล้วก็ยึดครองด้วยกำลังมาโดยตลอดนะครับอย่างต่อเนื่องชาวปาเลสไตน์เองทุกวันนี้ก็ยังถูกจับขังจับฆ่าโดยที่ไม่มีข้อกล่าวหาอะไรเลยแล้วก็ติดคุกและขณะเดียวกันคนในกาซาซึ่งเขาพูดเปรียบมันก็คุกเปิดเพราะว่ามีพื้นที่แค่365 ตารางกิโลเมตรแต่ว่ามีประชากรอยู่ 2.3 ล้านคนซึ่งถือว่าจำนวนมากดังนั้นเองตรงนี้ผมเพิ่มเติมท่านไม่ได้พูดแต่ว่าการโจมตีกาซาเนี่ยยังเป็นไปไม่ได้ที่จะไปเลือกเจาะจงไปโจมตีฮามาสคนบริสุทธิ์มากมายนี่จะต้องได้รับความเดือดร้อนและล้มตายจำนวนมากเพราะว่าแออัดกันอยู่มากในกาซาครับก็ขอย่อๆนิดนึงแต่เมื่อกี้ท่านพูดถึงเรื่องซาวนิซึมผมก็ขอเพิ่มเติมมาซาวนิซึมนี่ต่างจากยิวจะเป็นลัทธิอีกลัทธิหนึ่งก็ได้ซึ่งไม่ได้ถือตามคัมภีร์โทราของยิวและคนยิวที่ถือตามคัมภีร์โทราหรือคนยิวที่เคร่งครัดศาสนาจริงๆเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยกับการกระทำของซาวนิซึมอันนี้ซึ่งในกระบวนการจะเรียกว่ากระบวนการทางการเมืองแต่เขาก็มีหลักการที่ไปอ้างอิงศาสนาแล้วก็ในคัมภีร์โทราถ้าท่านไปอ่านหนังสือ The Protocol ซึ่งพิมพ์คือเอกสารนี้รั่วไหลจากการประชุมของซาวิซึมเนี่ยแล้วก็ชาวรัสเซียได้ออกมาพิมพ์เนี่ยในนั้นระบุไว้ชัดเจนว่าเขามีปฏิญญาของเขาแล้วก็ถือว่าชนชาติยิวนี่สูงส่งกว่าชนชาติอื่นแล้วก็ชนชาติอื่นเนี่ยเปรียบเหมือนปศุสัตว์ใช้คำว่ากอยยิมนะครับเพราะงั้นอันนี้ผมเพิ่มเติมจากที่ท่านทูตพูดถึงซาวนิซึมเพื่อความเข้าใจเพราะงั้นเราแยกแยะระหว่างคนยิวที่เป็นคนยิวที่ดีเคร่งครัดในหลักการแล้วก็ไม่เห็นด้วยกับการทำของยิวซาวนิซึมซึ่งในปัจจุบันก็นำโดยนายเนทันยาฮูนี่แหละครับซึ่งจะเรียกว่าออกมาบิดเบือนใส่ร้ายป้ายสีหรือสร้างเรื่องโกหกเรื่องราวแต่เนทันยาฮูเนี่ยเป็นผู้ก่อความรุนแรงเพราะว่าการเจรจาเนี่ยครั้งหนึ่งเกือบจะประสบความสำเร็จนั่นคือการเจรจาระหว่างอิสฮัก ราบินกับยาสเซอร์ อาราฟัตก็เรียกว่าออสโลแอคคอร์ดนะครับก็เกือบประสบความสำเร็จแล้วเพราะว่าตอนนั้นเบื้องต้นก็คือให้ตกลงที่จะระงับการนำคนยิวเข้ามาตั้งถิ่นฐานเพิ่มขึ้นในดินแดนยึดครองแต่ปรากฏคนยิวหัวรุนแรงก็ยิงในอิสฮัก ราบินตายพออิสฮัก ราบินตายตอนนั้นเนทันยาฮูก็ขึ้นตั้งแต่นั้นมาก็เหตุการณ์ก็ยิ่งรุนแรงหนักขึ้นไปทุกทีมีการกดขี่เข็นฆ่าชาวปาเลสไตน์ไปตลอดทีนี้อยากสร้างเพิ่มความเข้าใจนิดนึงที่บอกว่าอ้าวแล้วสงครามครั้งนี้ใครเริ่มก่อนก็ต้องบอกว่าฮามาสเริ่มแต่การเริ่มของฮามาสเนี่ยจริงๆมันเป็นการลุกคือขึ้นมาต่อต้านการกดขี่ข่มเหงนะครับถ้าจะพูดแล้วผมยกตัวอย่างพม่ามายึดเมืองไทยเนี่ยพระเจ้าตากท่านก็ลุกคือขึ้นต่อสู้ก็ถามว่าแล้วถ้าพระเจ้าตากเป็นเทอร์โรริสต์หรือเปล่าเป็นผู้ก่อการร้ายหรือเปล่าก็ลองเปรียบเทียบดูเขาขึ้นมาต่อสู้เพื่อเอาดินแดนเขาคืนนะครับเพราะฉะนั้นใครจะเริ่มก่อนเริ่มหลังเนี่ยมันอยู่ที่ว่าหลักยุติธรรมอยู่ตรงไหนกฎหมายระหว่างประเทศอยู่ตรงไหนและก็มติสหประชาชาติว่าอย่างไรครับก็เรียนเชิญครับคำถามถามภาษาไทยก็ได้นะครับเพราะเรามีทูตเชิญครับท่านอาจารย์อิมรอน I would like to
during the crisis, the action of the Hezbollah in the southern of Lebanon, what they do is the action of the, because we are worried about it, among the control of Jews in the around the city of Palestine. So we would like serious to know about the Hezbollah, what they do, what is the action of it now. Yeah. You see, Hezbollah is a very, let me say, intelligent Islamic group. And as far as we know, there is a limited conflict between Israel and Hezbollah now. Hezbollah tries to keep the soldiers of Israel in their border so that they do not send them to Gaza. Try to keep them busy over there. But so far the conflict is, let me say, limited. But as I know, or maybe lots of the people know, Hezbollah is very, very strong. If they come to a very serious condition, for sure Hezbollah can attack Tel Aviv very easily. They have enough equipment and opportunities for pushing Israel back. But right now they try to solve it in, let me say, in the way that with the less casualties. But anyway, they are on alarm and they are ready for start a bigger war if Israel continue its invasion, especially if they start the ground attack to Gaza. So they will react, I think, in somehow new ways. ครับผมขออนุญาตแปลนิดนึงคือท่านอาจารย์อิมรอนก็ถามถึงการเคลื่อนไหวของฮิซบุลลอฮ์ซึ่งตามข่าวทั่วไปก็ว่าได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านนี่แหละแต่ว่าตอนนี้ได้รับการเคลื่อนไหวอย่างไรท่านก็บอกว่าฮิซบุลลอฮ์เนี่ยความจริงมีกำลังความสามารถนะที่จะบุกไปถึงเทลอาวีฟได้เครื่องไม้เครื่องมือพร้อมแต่ว่าเวลานี้พยายามที่จะจำกัดบทบาทแค่ป้องปรามไม่ให้อิสราเอลบุกเข้ามาในดินแดนของเลบานอนนะครับแล้วก็มีการยิงตอบโต้ทางปืนใหญ่ที่เราเป็นข่าวกันแต่ว่าถ้าอิสราเอลยังคงบุกรุกและเข็นฆ่าชาวปาเลสไตน์ในกาซาเนี่ยก็ฮิซบุลลอฮ์ก็อาจจะมีการดำเนินมาตรการที่เข้มข้นมากกว่านั้นนะครับอย่างนี้ก็อันนี้ก็เป็นมุมมองย่อๆที่ท่านทูตพูดแต่ว่าถ้ามีการแก้ไขปัญหาด้วยสันติวิธีผมรัฐบาลอิหร่านเองหรือว่าฮิซบุลลอฮ์เองก็พร้อมที่จะตอบสนองในเรื่องนี้ครับเพราะงั้นที่มีข่าวว่าจะลุมกันสกรัมอิสราเอลอะไรต่ออะไรก็ตอนนี้ยังไม่ปรากฏอย่างนั้นนะครับนอกจากมีการโดนปืนใหญ่กันชายแดนซึ่งก็เป็นข่าวอยู่บ้างเหมือนกันครับขออนุญาตสอบถามจากสถานีข่าวท็อปนิวส์ครับเมื่อกี้ท่านทูตอิหร่านบอกว่าประธานาธิบดีอิหร่านใช่ไหมฮะใช่ได้พูดคุยกับนายกกาตาร์ไม่ใช่ครับพูดคุยกับผู้นำของฮามาสใช่ครับสถานการณ์การจับคนไทยเป็นตัวประกันใช่ไหมครับใช่ครับจะมีการมั่นใจหรือรับประกันได้ไหมว่าตัวประกันคนไทยและอื่นๆจะปลอดภัยทั้งหมดนะครับได้มีการหารือส่วนนี้ก็เมื่อกี้ได้แปลแล้วท่านแปลให้ฟังว่าคืออย่างนี้ก็ได้มีการพูดคุยกันระหว่างผู้นำของคือประธานาธิบดีของอิหร่านท่านไรซีนะครับกับท่านอบูฮานิยะผู้นำหรือประธานาธิบดีของฮามาสคือฮามาสนี่เขาเป็นองค์กรเป็นรัฐบาลนะในกาซาก็เพื่อขอให้ปล่อยตัวประกันคือไทยกับฟิลิปปินส์นะครับความจริงก็อาจจะหมายถึงประเทศอื่นด้วยก็ได้อันนี้ผมเพิ่มเติมนะทีนี้ท่านอบูฮานิยะก็รับปากนะครับรับปากว่าจะเป็นทีนี้ระหว่างนี้เนี่ยในมีการควบคุมตัวเนี่ยมีการโจมตีของอิสราเอลและทำให้ตัวประกันซึ่งก็ไม่ทราบว่าเป็นคนไทยและฟิลิปปินส์ด้วยเนี่ยเสียชีวิตไป9 คนนะครับเพราะงั้นจะบอกว่ารับรองว่าปลอดภัยได้หรือไม่นี่ก็เหตุคือเสียชีวิตไปแล้ว9 คนนะครับแต่ว่าทางฮามาสก็พยายามที่จะเคลื่อนย้ายไปอยู่ในที่ปลอดภัยที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับสรุปแล้วจนถึงเวลานี้ตัวประกันช
อันนี้มันปนกันทั้งหมด200 กว่าคนก็ไม่ได้แยกนะครับอันนี้ไม่ทราบจำนวนที่แน่นอนครับคนนี้สอบถามครับจากอมรินทร์ทีวีครับตอนนี้เห็นมีข่าวเรื่องของการสนับสนุนของฝ่ายอื่นที่มาสนับสนุนทั้ง2 ฝ่ายครับอยากให้เราสถานการณ์ที่นู้นหน่อยว่ามันการสนับสนุนยังไงบ้างหนูจ้าเชิญที่สนับสนุนที่ไหนนะคะสนับสนุนทั้งอิสราเอลแล้วก็ปาเลสไตน์เองครับกลุ่มสนับสนุนทั้ง2 ฝ่ายและตอนนี้เป็นยังไงบ้างสถานการณ์ที่นู่นدر مورد وضعیت داخل غزه پرسیدن که گروهایی که به هر دو طرف هم طرف اسرائیل هم طرف حماس کمک میکنن وضعیت این دو گروه این جناح چطوری هستش In fact, most of the European countries are the governments are supporting Israel, unfortunately. But the people, you may see in the TV that in all the European countries there is demonstration against the Israeli attack on Gaza and Palestine. But from this side, I think there are some countries supporting the Palestine. All the Islamic countries are supporting Palestine. And among them, there are some groups that they are the militant group, Islamic militant group and liberation groups that they can play a very important role if the conflict continues. ครับขออนุญาตแปล if I may okay I translate in Thai okay ก็ท่านบอกว่าตอนนี้ประเทศส่วนใหญ่ประเทศตะวันตกเนี่ยสนับสนุนอิสราเอลแต่ว่ายังไงก็ตามประชาชนในประเทศเหล่านั้นมีจำนวนไม่น้อยที่สนับสนุนปาเลสไตน์แล้วก็คัดค้านไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลของตัวเองซึ่งอันนี้ก็รวมทั้งการเคลื่อนไหวของPSC ในต่างประเทศด้วยนะครับในหลายประเทศโดยเฉพาะในไอร์แลนด์เนี่ยค่อนข้างจะรุนแรงและในสกอตแลนด์ต้องเรียนอย่างนี้นะครับส่วนประเทศมุสลิมทั้งหลายแน่นอนสนับสนุนปาเลสไตน์แล้วก็นอกจากนั้นยังมีกองกำลังอิสระทั้งหลายซึ่งก็ให้การสนับสนุนกับฮามาสนะครับในการสู้รบเพราะว่าการต่อสู้กับอิสราเอลเนี่ยที่กำลังเหนือกว่าและได้รับการสนับสนุนจากมหาอำนาจเนี่ยมันก็เป็นภาระที่หนักหน่วงนะครับโอเคครับ yes โอเคครับเชิญเลยครับ Could you speculate the situation from now on? How would the conflict escalate or develop in some direction? I think everything now is in the hands of the Israeli regime. If they can continue the bombarding of the innocent people and creating more massacre over there, so for sure some other countries maybe come to the conflict and support the Palestinian, and the situation will be much more complicated. We hope they finish doing massacre and war crime in the Palestine, so that we can manage some negotiations for exchange of the hostage and bring peace and stability to the country. We are waiting for the Palestinian hostage in Israel, which are 6,000 people, and there are some Israeli hostage in Palestine as well. The Palestinian side is ready for negotiations, but so far Israel is not ready. As I mentioned, they said that the captives are not our, let me say, priorities in the war. We hope they come to the negotiation table and solve the case so that we do not witness the expansion of the conflict in the area. If I may, okay. ท่านถามเมื่อกี้ว่าเรื่องการขยายตัวของสงครามใช่ไหมก็คือท่านทูตบอกว่าถ้าตราบใดที่อิสราเอลยังโจมตีฉนวนกาซาอยู่นี้โอกาสที่สงครามจะขยายตัวก็จะมีมากก็หวังว่าจะหยุดการเข็นฆ่าแล้วก็เริ่มมามีการเจรจาซึ่งประเด็นแรกก็ต้องหยุดยิงแล้วก็อาจจะมีการเจรจาเรื่องการแลกเปลี่ยนตัวประกัน
ซึ่งตัวประกันตรงนี้เนี่ยหมายถึงตัวประกันชาวอิสราเอลที่ฮามาสจับตัวไปก็จะแลกเปลี่ยนกับพวกเฉลยศึกหรือว่านักโทษที่ติดคุกอยู่นะครับไอ้ตรงนั้นก็จะเป็นขั้นต้นแต่ถ้าอิสราเอลยังไม่หยุดโจมตีเนี่ยก็ไม่แน่ใจนักว่าสงครามจะขยายตัวต่อไปหรือไม่นะครับแล้วมีความเป็นไปได้สูงครับ yes Has the Thai government been in touch with your government to try to facilitate a dialogue with Hamas and Islamic Jihad to release the Thais who are in Gaza? And the second question related to that, would your government like to see an exchange of the foreigners in Gaza now for more than 6,000 or even a limited number of prisoners in Israel? You see, the problem is that these 6,000 captives in Gaza, in Israel, have been captured by Israeli by force. I mean, they are innocent people. Some of them, they are kids over there in the prisons. So they are innocent. They are not soldiers. If they are soldiers, so there is something else. They are innocent people, ladies, some kids, and some elderly people in the prison. And when we are talking about the exchange of this big group of captives with the Israeli captives in Palestine, this is because of this reason that most of the people living in occupied lands, they are military. Even the ladies, the Israeli ladies living there, they are military. And it's amazing for me that Israel has brought the Thai people in that area, because that area is a very, let me say, dangerous area. And now they are in problem there, in trouble. So I think the idea of exchange of the 6,000 with the Israeli captives in Palestine, it is just unfair because they are innocent in Israel. Has the Thai government been in touch with you to try to facilitate a dialogue with Hamas and Islamic Jihad? As I mentioned, we have a dialogue with Prime Minister Haniyeh. Our Foreign Minister met him and talked to him. We try to convince them. As I mentioned, they are ready. But the problem is that the Israeli side is not ready, and they think through killing more and more people, they can solve the problem. So if people in the world push the Israeli government so that they come to the negotiations, I think it is possible, and I'm sure all the captives among them, the Filipinian and the Thai captives, will come back home safely. Yeah. Regarding the Thai captives, I have been talked to officials in Ministry of Foreign Affairs. They asked me, we talked about the case, and I sent a line to my Foreign Minister, and because of this line, he talked to the Prime Minister Haniyeh regarding the Thai and Philippine captives there. My minister told them that they are innocent people, and we have good relation with Thailand. You know, the relation dates back to more than 400 years, and he did his best to convince Mr. Haniyeh, and he is convinced to release them. But the problem is that there is no way to let them out of the Palestine. มีคำถามเพิ่มเติมไหมครับเวลาเราก็เหลือไม่มากเชิญเลยครับไหนบ้างครับ Some of the Western media analyze that the Iranian operating involvement in this conflict may expand more into a regional one. So my two questions are what your stance in this conflict and what your suggestion into a longer term solution into a more peaceful way. Yeah.
Regarding the involvement of Iran in this events, I would say that even Iran was informed about the case several hours after the starting of the operation. And the officials in America and even in Israel, they announced that Iran didn't involved in this event. So, as I think this is the best document that we didn't have any hand in this attack. But regarding the continuation of the case, as I mentioned, we try to solve it. We do not want to witness any bloodshed in that area. And now everything is in the hands of the Israeli regime to stop the bombardment so that they can sit together and talk about the captives, about everything, because you see they have destroyed all the infrastructures in Gaza, in Palestine, hospitals, schools, and so on. So they should pay for that, and maybe they can sign something or come to a conclusion anyway. โอเคครับเชิญเลยครับมีคำถามอื่นไหมครับเชิญเลยครับ Seeing superpowers involving in this conflict would make the situation harder to resolve. Pardon? The superpower involved in this conflict. So how could the problem be solved? You see, just one superpower is involved, that is America. The other parties didn't involve themselves in this war. And it is normal because you see from 1948 that the state of Israel was announced. You know, it's a young country. So from that time, America is supporting them. And every year, lots of funds goes from America to Israel. And now the bombs that they are using, the missile that they are used in Israeli army all comes from America. But the other side, I mean Russia, China, Iran, and they didn't so far, let me say, start any operation or any support for Palestinian. But if it continues, I think the situation will change completely. ก็เชิญครับเชิญ What is your message to our Thai government that wants to rescue our hostages but not desire to be involved in the conflict? Yeah. I would like to thank the government of Thailand because they got the neutral position now. It's okay. This is the best way to be neutral in this situation, and they are doing their best. I know that they have been in contact with Iran, with Qatar, with some other countries, Saudi Arabia, and so on, and try to bring back the Thai nationals from Palestine, from Israel. A part of them now they are in Palestine. And but as I mentioned, everything depends on the behavior of the Israeli regime. I mean, they should stop the bombardment of innocent people. And there is the way for release of them because in the meeting with Mr. Prime Minister Haniyeh, I'm very serious about this case. He's explained for them that the Thai people, they're our brothers and sisters. We have been with them for more than 400 years. So try to keep them in a safe place. They said their place is safe. They are with our families. It's very important. They are with our families. But unfortunately, the Israeli government bombarding all the people over there, discriminatory. Their family, foreigners, whatever, they are killed. This is the problem. ครับเชิญครับมีคำถามเชิญเลยครับเชิญครับ จากช่องแปดนะคะ ครับ จากการที่ประธานาธิบดีของอิหร่านนะคะได้ไปหารือกับทางผู้นำของฮามาสนะคะได้มีการพูดถึงเหตุผลไหมคะว่าทำไมถึงจับตัวประกัน
นชาติอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งในครั้งนี้ไปด้วยอะค่ะได้มีการบอกเหตุผลไหมคะครับเชิญครับน้อง رئیس جمهور ایران که گفتگوی داشتن با طرف حماس تو این گفتگوها در مورد گروگان‌هایی که در مورد گرفتن گروگان‌ها پرسیده شده که اونایی که از کشورهای دیگه هستن که در مثلا فلسطینی نیستن و از مناطق دیگه هستن پرسیدن که چرا اینا رو بودن یا اینکه گروگان گرفتن. Okay. You see, this is the fault of the Israeli regime because we have Palestine and there are some occupied lands that, daily, every day, the Israeli regime demolish the houses, the lands, and the villages of the Palestinian, and they push them back and they capture the land. Again, tomorrow they do the same case. So the Palestinians are going back, but the land is here. They start to build up settlements here for the new Zionists coming from different parts of the world because they are importing the population from different parts of the world to settle them over there. So, unfortunately, the big group of Thai people have been in that area. And when Palestine attacked the land, their land, to release their land, to liberate their land, they were over there. So they captured all. They didn't see the passport, who is who. Whoever was in the occupied lands, they have been transferred to Palestine, to Gaza, to negotiate about them. ครับโอเคนะครับเมื่อกี้น้องจะถามอะไรไหมหรือเปลี่ยนละผมจะถามเหตุการณ์ที่มีคนไทยครับให้ข้อมูลว่าช่วงหนึ่งที่เขาหลบอยู่ครับแล้วมันจะมีเหมือนกลุ่มฮามาสนะครับมาฮัลโหลไทยแลนด์แล้วทำให้เขาคิดว่าเป็นทหารของอิสราเอลแล้วก็ออกไปแล้วก็ถูกยิงอันนี้ทางกลุ่มมีข้อมูลหรือมีแนวคิดยังไงบ้างครับเรื่องนี้ความจริงแค่ไหนตรงนี้ท่านทูตคงตอบไม่ได้นะครับผมก็คิดว่าเรื่องนี้มันคงเป็นความสับสนนะเพราะว่ามันเกิดการรบพุ่งกันขึ้นเกิดการลุกฮือขึ้นมาต่อต้านเนี่ยข้อมูลบางอย่างบางทีผมว่าอาจจะมีความสับสนอีกประการหนึ่งเนี่ยผู้ที่ไปทำงานคนไทยที่ไปทำงานที่นั่นเนี่ยเมื่อกลับมาแล้วคงไม่กล้าให้ข้อมูลอะไรที่จะเป็นเนกาทีฟเนาะเพราะว่ามันอาจจะเป็นอันตรายกับพรรคพวกเขาที่ยังอยู่ที่นู่นเพราะงั้นตรงนี้คงบอกยากนะครับอย่างกรณีที่ระเบิดโรงพยาบาลอย่างเงี้ยก็ตอนนี้ก็คืออิสราเอลก็โทษว่าฮามาสยิงจรวดนะครับส่วนข่าวตอนแรกเนี่ยก็คืออิสราเอลนั่นแหละทำโดยเฉพาะอัลจาซีรานะครับ CNN หรือว่าข่าวอื่นก็เพียงบอกกลางๆว่าโรงพยาบาลถูกโจมตีอย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าจะเอาให้แน่เนาะให้องค์การสหประชาชาติส่งเจ้าหน้าที่แต่อิสราเอลต้องเปิดช่องไปพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์จะรู้ได้เลยว่าใครโจมตีนะครับแล้วถ้ารู้ตอนนั้นนะก็เอาขึ้นศาลอาชญากรรมระหว่างประเทศเลยเพราะอันนี้คืออาชญากรรมร้ายแรงที่ทำลายโรงพยาบาลครับไม่ว่าฝ่ายใดก็แล้วแต่เพราะงั้นเรื่องข่าวนี่บางทีดีเทลบางทีมันอาจจะสับสนได้นะครับเราท่านทูตคงตอบไม่ได้ในเรื่องรายละเอียดเหล่านี้ครับเชิญเลยครับมีอะไรครับไหมครับเวลาก็ใกล้หมดแล้วเนาะแล้วในฝั่งของ PSC ครับตอนนี้มีแสดงจุดยืนหรือว่าแนวคิดยังไงกับเรื่องนี้บ้างก็เมื่อกี้เรามีแถลงการเราแจกไปแล้วเนาะนั่นคือจุดยืนของเราแล้วเราก็ประสานกับตอนนี้กำลังประสานจะพูดคุยกับPSC ที่ UK เพื่อจะได้มีการขับเคลื่อนในการเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับปาเลสไตน์แต่ว่าเราต่อสู้ในแนวสันติแล้วก็เพื่อให้เกิดสันติภาพที่ยั่งยืนแต่ว่าสันติภาพจะเกิดไม่ได้ถ้าไม่มีความเป็นธรรมและไม่มี rule of law คือนิติธรรมนะครับอันนี้เป็นจุดยืนของ PSC ครับเชิญเลยครับ BB อะไรเพิ่มไปครับก็จะมีได้สัก2 หรือ 3คำถามนะครับแล้วก็เวลาก็คงจะหมดนะครับมีอะไรกันไหมครับ
ถ้าไม่มีก็จะได้ปิดการให้สัมภาษณ์นะครับผมจะนับ1 2 3กันแล้วกัน1 2 3นะครับเพราะงั้นขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทั้งหลายนะครับแล้วขอปิดการให้สัมภาษณ์นะครับโอเคท่านทูตมี the last words ที่จะกล่าวกับพวกเรานะครับขอเว The ลาสัก last นิดหนึ่ง word that I would like to mention here that you see some people say that the Palestinian people they are terrorists. But if you look at the history, not very far, just you look at the Vietnam, what happened? America invaded Vietnam. A liberation group tried to liberate their land. Did they were terrorists? In Ukraine, a big group are fighting against the Russian invasion. And all the Western countries are supporting them. Are they terrorists? Even in Thailand, you see, if you go through the history, you will find out Myanmar that maybe several centuries ago was very, very strong and invaded Thailand. And the Liberation Party, the Liberation Army released and freed the Thailand from the Myanmar. They were terrorists? No. People in Palestine, they are fighting for their freedom, for their land, for their homes, because it is demolished, it is captured, and for their future and their prosperity of their families. So they are not terrorists. Thank you. ครับคือขออนุญาตแปลตรงนี้นิดหนึ่งคือท่านทูตบอกว่ามีการกล่าวเรียกคือโดยเฉพาะสื่อตะวันตกหรือประเทศตะวันตกบอกว่าฮามาสคือผู้ก่อการร้ายท่านก็ถามว่าแล้วที่อื่นอย่างเวียดกงอย่างเงี้ยเขาต่อสู้เพื่อปลดแอกจากสหรัฐอเมริกาเพื่อความเป็นอิสระเพื่อ liberate ประเทศเขาเนี่ยถูกเรียกไหมว่าผู้ก่อการร้ายหรือแม้แต่ยูเครนที่ลุกขึ้นมาสู้กับรัสเซียถูกเรียกไหมว่าเป็นผู้ก่อการร้ายและรวมทั้งประเทศไทยเองเมื่อพม่ามายึดครองมันครับผมเคยยกตัวอย่างพระเจ้าตากสินท่านก็ลุกขึ้นมาสู้กับพม่าขับไล่พม่าแล้วเราจะเรียกท่านว่าเป็นผู้ก่อการร้ายหรือเปล่าในเมื่อคนเหล่านั้นต่อสู้เพื่อปลดปล่อยการปกครองการยึดครองของอิสราเอลเพื่อให้ได้ดินแดนของเขาคืนมาแล้วจะเรียกเขาว่าผู้ก่อการร้ายหรือนะครับอันนี้ก็เป็นคำกล่าวสุดท้ายของท่านทูตครับ Just yes. the last word is that there is some news by the Western media that when the soldiers of Palestine attacked Israel, they raped, they killed, they slaughtered, and so on. But you know that the soldiers in Palestine, they are Muslim, they do not do such behaviors, and all the captives, whether Muslim or non-Muslim, according to our regulation, they are kept in a very, let me say, safe area, and this is the Israel killing them. Same cases happened by Israel against the captives of Palestine, unfortunately. Thank you. ครับก็ thank you very much Your Excellency it's our honor to have you here with us and also it's my pleasure that you join our PSC Thailand I hope next time we may have some activity together thank you very much ขอบคุณพี่น้องสื่อทั้งหลายนะครับที่เสียสละเวลามาทำข่าวแล้วหวังว่าอนาคตเราคงจะได้มีการติดต่อประสานงานหรือให้ข้อมูลข่าวสารที่จะอาจจะเป็นอีกด้านอีกมุมมองซึ่งท่านก็เอาไปใช้ดุลพินิจของท่านเองนะครับระหว่างนี้ถ้าหากว่ามีอะไรอาจจะติดต่อกับผมหรือว่าพูดคุยกันเป็นการส่วนตัวหรือว่าหาข้อมูลหรือการสัมภาษณ์อย่างไรผมก็ยินดีนะครับในนาม PSC Thailand ขอบคุณท่านทั้งหลายแล้วขอปิดการสัมภาษณ์ณบัดนี้ครับขอบคุณครับ